Yo tengo en mi colección más de 300 mangas y nunca en mi vida me había dado la oportunidad de leer Chainsaw Man. Lo primero que me di cuenta al leer el tomo número uno de Chainsaw Man es que tiene una lectura que es muy veloz. Sus globos de texto no son tantos y no te vas a cansar. También este manga está dedicado a un público juvenil porque tiene algunos toques de comedia adolescente que le vienen muy bien a la historia. Mi primera conclusión al leer el primer tomo de Chainsaw Man es que tiene una historia muy entretenida con un dibujo que es simple pero bonito y que atrae al lector. Cuéntame qué te parece el manga Chainsaw Man.